بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасару ИхӀя гӀулумуддиналъул дарсаздасан Фадилатул жамагӀа, жамагӀат гьабун какде вачӀиналъул хиралъиялъул бицулеб бакӀалде щун. ХӀакъикъаталда, гьаб жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъала, гъуркьараб низам биххун хадуб Аллагьас нилъее масжидал, мадрасаби рагьун хадуб. Цониги Аллагьас нигӀмат халкъалъе кьоларо, нигӀмат жиндасан цӀехезе букӀун гуруго къиямасеб къуялъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола: «Салатул жамагӀати, жамагӀат гьабун бараб как, тагӀдилу, жибила бащалъулила салатал фаззи, ай жибха цӀикӀкӀула салатал фаззи, живго жиндаго баралдасаги, ب27 даража, 27 даражаялдалъун, цо-цо риваяталда 25 абунги бугеб». Гьединанго Ибну ГӀаббасил рагӀи кколеб бу, радияллагьу гӀангьума: «من سمع المنادي», щив чи вугониги жинда какил гьаракь рагӀун, «ولم يجب», ай жив гьелде вачӀичӀого, «لم يرد خيرا», гьев вугила жиндие лъикӀлъиги бокьуларев жинца абизе, «ولم يرد به خير», ай цинги жиндиецаги лъикӀлъи гьабуларев, жиндиеги лъикӀлъи бокьуларев. Ай Аллагьас гъосиеги лъикӀлъи гьабилищ, гъос лъикӀлъи гьабичӀеб мехалъ щейин абунани, «الجزاء من جنس العمل» абула, жаза гьеб кколила инсанас гьабулеб жиндир гӀамалалъул жинсаздасан жиб бугеб жо абун, лъикӀаб гьабунани, лъикӀабги чияс бакӀарулеб, квешаб гьабунани, квешабги чияс бакӀарулеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьаниб мисалалъе гӀалимзаби рукӀине ккола тӀоцебесеб эргаялда жамагӀаталде рачӀулеллъун. Хасавюрталда 52 масжид бугунани, 50-гӀаги имам машгиталде вачӀулев вукӀизе ккола, кӀигояв унтизе гурищха? КӀигояв, щугояв те унтизе, 45, цинги 45-гӀаги какде вачӀизе ккеларищха? ЦохӀо будунас тӀубитӀун гъобги данде кколаро. Нецани нужее накълу гьабулеб ХӀасан устарасул калам, къуддиса сирругьу, щиб накълу гьабулев вугев, щегурелъидал гӀалимзабазда бараб роль гӀемераб букӀиналъ, общество холаро, хӀакимзаби холаро, гӀалимзаби хун гуруг. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб нужее ссылка, дир рагӀи гурев вугев. ХӀакимзаби хварама рагӀиятги хула. Первый начальный абула, бетӀералдасан общество биххулила, гъуркьа тӀаде балин абун, бетӀер гьеб ккула цӀаларал чи. Гьелъ хъвалеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, 219-абилеб страницаялда мактубаталъул Гьууриса Ибрагьим абулев жиндир муридасухъе, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги. «إن لم تطق», дуда кӀвечӀунани, «أن تجتنب منها بالكلية», тӀубараб куцалъ мункаратаздасан дуда вахъизе кӀолеб гьечӀунани, «بالاجتناب بين ظهر الناس», гӀадамазда гьоркьобгӀаги дуца гьабунгутӀи бу, ай гӀадамазда бихьулеб жо дуца гьабунгутӀи бу. жамагӀаталде цӀаларав чи вачӀунгутӀи гъоб ккеларищ? Ккеларищха, ахӀулеб какил гьаракьги рагӀун. أولى وأحرى, гьеб цӀакъ рекъараб бу, гӀадамазда бихьулев гӀаги гьабугейила, لئلا يعود عليك شؤم تقليدهم, дуде буссичӀого букӀине гъол дуда нахърилълъиналъул квешлъи, фулану гӀалимчиги уларо, дунищ ине кколев ундувейин абун. Цинги, لئلا يعود عليك شؤم تقليدهم إياك, гъол дуда нахърилълъиналъул квешлъи дуде буссичӀого букӀине. فتتحمل وزرهم على وزرك, цинги мун вукӀизе вугила дуца дурго мунагьазда тӀадеги гъозул мунагьал раччулелъул. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъваледасан ккола жив къасе Аллагьасул рахъалдасан цӀикӀкӀарал мавагьибалги рачӀун, къаркъала букӀанила жиндир тӀохьи гӀадинан, жив рогьалил какде анила, хадуб бахъархъун хӀетӀеги вилълъине кӀоларев чи, устарги вачӀичӀин абун цощинав жиндихъ балагьун, муридзаби рокъор чӀезе гурин жамагӀат гьабулеб какде рачӀичӀогойинав. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалелдасан. Гьел имамзабазе рекъоларо, будунзабазда гӀади гъобги рехун, цинги регун рукъун рукӀине пультги хъатине ккун телевизоралда цере. БичӀчӀулеб бугури, зарурат, чаречӀулъи кке цо иш буго, амма гӀадат билълъун иш гьаби цоги иш буго. Цо району имамас доба рахъалдехун вугев нижее бицулев магӀарухъ вугеб махалъго, цо росулъ имам вугила. Гъов имамасдаги машгиталдаги гьоркьоб нух гурун гьечӀила. Нух бахун довехун вуго имам вачӀулев гьечӀила машгиталде какде. Жинца абунила гъосде, вас, дур ракӀ кинаб букӀулев, аскӀов цо машгиде какде вачӀулареван. ГьедигӀан наглость бегьили букӀизе. Бегьуларелъидал хал, нилъ руго мисалалъе рукӀизе кколел чи. Гьединанго ХӀасан устарас цоги хъвалеб ккола 283-абилеб страницаялда, жиндир цо-цо муридзабазухъе. Гьабги гӀалимзабазе, хасго тӀадегӀан ругел муридзабазе, мутагӀилзабазе бугеб, диегоги бугеб насихӀат ву. Бале, цебе ккара-ккара жо нилъеца гьабунгутӀи, гьабун хадуб гӀадамаз нилъ какун абун гӀайиб гӀадамазда букӀуларелъи, гӀайиб нилъедаго букӀулелъи. الناس يعيبون على أمثالنا, гӀадамаз нилъеда релълъаразда гӀайибал чӀвалила, بأيسر الأشياء, кигӀан гьитӀинаб жоялдалъунги, وأقلها, кигӀан далдалъунги. ويرون قليل عيبنا كثيرا, гьитӀинаб гӀайиб кӀудияблъунги гъозда бихьула. الأمان، الأمان، الحذر، الحذر, вере цӀуне, вере цӀуне, вере цӀуне, вере цӀуне, مما يلومه الناس قولا وفعلا, гӀадамаз рагӀу рахъалъги, пишаялъул рахъалъги гӀайиб чӀвалеб жоялдаса цӀунейин амухъ. Гьебги гӀараб жо гьечӀищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниса нилъеца таъвилал гьаризе бегьуларо, цинги гьабин, добин, гъобин, шаригӀат цӀунизе ккола. Хасго муридзабаз шаригӀат цӀуничӀунани, лъица гъоб цӀунилеб? Нилъеца шаригӀат тӀарикъаталъулъ багъизабизе бегьуларо, тӀарикъат шаригӀаталъулъги багъизабизе бегьуларо, батӀа-батӀиял таъвилал гьарун. ГӀемерисез Муса гӀалайгьиссаламасул, Хизри гӀалайгьиссаламасул къиса бачула, Муса гӀалайгьиссаламасул, Хизри гӀалайгьиссаламасул къисаялда лъилго ишкал гьечӀо. Гьеб Къуръаналда жаниб бугеб чӀванкъотӀараб къатӀгӀу бугеб жо. Лъилго ишкал гьечӀеб. Амма нилъеца гъоб хӀалтӀизабиялъулъ къатӀгӀу гьечӀо. Щегурелъул доб нилъеца хӀалтӀизабулаго, 50 чи ватула, 50 000 ватизеги бегьула жакъа дуниялалъул рокъов жив вали-шайихилан чӀарав. Жив-живасул надалдаги хъван гьечӀо, гьав вуго вали, гьав гьечӀо, гьав вуго вали, гьав гьечӀо. Хъван бугеби? Аллагьас ургъунго балъго тун бугъоб, нилъеца цоцадехун хӀусну занну гьабиз. ХӀусну занну гьабиз. Гьелъ балъго тун буго, гьелъ абула, магӀрифатул вали, валилъай захӀмат гьабугила Аллагь лъаялдасаги. Ще Аллагь лъала дуниял гӀалам бижарав вукӀун, къадирун вукӀун, гурищха? Амма валилъай захӀмат гьабугила Аллагь лъаялдасаги. Гьел ХӀасан устарас щивилан хъвадулев вугев къуддиса сирругьу Хуласату авалалда дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ, гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда, дагӀвачияз рицарал маргьаби уйилан ккун гьаб тӀарикъалда инкар ккун вугин гӀемерисел. Гьелъ нилъеца гъоб рагьанани, байбихьула гъувасан цеве ккара-ккара вачӀис, гьебмаха нилъеда гъоб дин цӀунун бажарулар, гьелъ бу нилъеца абулеб гъола стопин абун. Гьеб жуго ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулебги тӀухьдузда жаниб Шазарату Загьабалда ругел. ШагӀраниясул рагӀи: «Дуру магӀа шаргӀ», нуж шаргӀгун цадахъ хьваде, щегъул границаби рахъан я тӀарикъат хутӀуларо нилъее, я шаригӀат хутӀуларо. Ла магӀал кашфгун цадахъ гурила. ХӀасан устарас Танбигьу Саликиналдаги, фалианнагьу юхтӀиу, цин-цин дов кашфу хатӀалъулила. Ва янбагъи, рекъула, иксару мутӀалагӀати кутубил фикъ, фикъиялъул тӀухьдузе раккиги гӀемер гьабиз. Мисалалъе бусани, шаригӀаталда вугев чиясда лъазе ккола тӀарикъат тӀадегӀанаб букӀи. Ну тӀадегӀанаб тӀарикъат бугониги шаригӀат кквечӀо вугев рес гьечӀо. ХӀасан устарас жинцаго хъвадулев загьир гьечӀеб батӀинги халабуларо, батӀин гьечӀеб загьирги халабуларо, кӀиябго цадахъ билълъине ккола бичӀчӀулев гури. Нилъеца тажзия гьабизе бегьуларо, гӀакъида батӀияб гьабун. Гьанже руго цо ашгӀариял, ашгӀариял абун лъугьула цуял, алматуридиял, алматуридиял абун лъугьула цуял, факъигьилан чӀула цуяв дувехун. Цо Аллагь лъалев гьанивехун чӀула, дуца хъвай бетӀер къотӀун бетӀерлъулев дов вуголалда, хӀатӀал къотӀун хӀатӀаллъулев дов вуголалда, чехь къотӀун чехьлъулев гьанив чи вукӀулев? ВукӀуларелъидал. Цадахъ букӀизе кколев жо гьаб кинабго. Гьел лъагъаб тажзия дие данде кколев жо гуро гьаб бугеб. Цо-цо гӀисин лъимал рахъул гӀакъида мухӀкан гьабулелги, гӀисин лъималазул гӀакъидайищ мухӀкан букӀул. Цинги зарагӀинсев чи интернеталдасан гаргадулаха гӀакъидаялъул пуланаб тӀехь цӀализе ккол Аллагь лъазе ккани. Оха. Цинги ха, чанги христианав гӀакъидаялъул тӀухьдузе тахӀкъикъал гьарура, досдаги Аллагьищ лъаро? Лъаруй досда. Гьелъ бичулеб жоялъул отчет букӀизе ккола, рекӀеде ккара-ккараб бицизеги рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. АхӀмад Зарукъ гьев ккола, цинги мухӀтасибу суфия абулев чи, суфиязул ал-амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар абулев чи. Гьев ккола Абул ХӀасан ГӀали Шадилияс изну кьуравги, Абул ГӀаббаси Мурсияс изну кьуравги. ХӀикаму Ибн ГӀатӀаиллагьил хӀикамазда тӀад лъабго батӀа-батӀияб шархӀ хъван бугила гъос. Цо шархӀцин гуребха, нилъеца гъоб цӀалейцин цӀалулароха. Жалго хӀикамалха. Гъос лъабго шархӀ хъван бугила, батӀа-батӀияб лъабго шархӀха. Гьебги цо кӀудияб жо гьечӀи. Гъосул рагӀи буго къавагӀида жанив вугев. СахӀа инкарул факъигь гӀала суфи, факъигьас суфиясда инкар ккве бегьулила. Ва ла ясихӀу инкару суфи гӀалал факъигь, амма факъигьас, амма суфияс факъигьасдехун инкар кквезе бегьуларила. Ще, тасаввуф буго батӀинияб жо. БатӀинияб жо буго хӀакъикъаталда Аллагьас жив-жив чиясе батӀин кьун загьиралде бахъун хӀукму гьабизе кьураб жо бугеби? ГьечӀо, букӀарани, къазияс абилан, валлагьа, дун рекӀехъе балагьана, балагьараб маха дур узиялъ бихьизабулев фула-фуланаб жо, вачи гьав жану тӀамен абиз букӀарби? БукӀичӀох. Гьел шаригӀат буго ясни жо. Кушуфаталу цин-цин кьерхулел жал. Гьелего ХӀасан устарас хъвалеб Танбигьу Саликинал жанивги имам Шамилица абуланила жинда авалалда, чиясул гьурмаде балагьун лъалани талихӀ бугевги фирасаялъ талихӀ гьечӀевги чи, жиндир вилаяталде жанибе шубагь-хӀарамаб жо бачӀидал, дубатлъан Гуржиятлъанги, дубасан гьанисанги гъонисанги жакъа жинда гъоб лъаларинаб. Эбу ШугӀайбу Багинес тӀабакъатала хъвалев дир рагӀи гуруг. Неца нужее жиб-жуялъул накъул кьулеб бу, КӀикӀунис ГӀали-хӀажав абураб жо нахъе бусизе букӀизе. БичӀчӀана гури. Убирай моё слово. Гурищха? Ургъунго кьулеб бу ссылкаби. ШугӀайбу Багинес ракӀ рекъули? ГӀенекке. ХӀасан устарас ракӀ рекъули? ГӀенекке. ШагӀранияс ракӀ рекъули? ГӀенекке. Гурищха, дун гьанив щиб абулеб? Яги нуецаго цӀале. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьел хӀудудал цӀунизе ккола, цо-цо нилъеца кашфабазулги бицун, батӀа-батӀа жалазулги рицун, границаби риххизеги бегьуларо, нилъеца нилъее умумуз, цересел гӀалимзабаз сверун къараб сетка бахъанани, гурищха, гьебмаха байбихьула нилъер гъурире гьвабиги рачӀизе, цоги-цогидалги рачӀизе. Гъоб сетка щулаго цӀунун те гъох. Гъоб цӀуничӀунан гьебмаха нилъер гӀудула эбел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьелъ цинги батӀа-батӀа жал ричичӀо цо-цояв лъугьула вали гьавизе. Вали гьаве гъав, къулщияв какде жамагӀат гьалеги вачӀун гурищха? Гьеб мехалъ вуго настоящий вали. ТӀарикъаталъул устарзабаз цо толаро жамагӀат. Цо толаро жамагӀатха. Балайха, цо толаро жамагӀат. Щиб жакъа муридзабазул хӀал цӀикӀкӀунищ бугеб устарзабаздаги, рачӀа какде. Щиб гъозе камураб жо бугеб, сахлъиги бугунани, гӀурцӀизегӀан ккуни Аллагьас кьолеб ханжу цӀанги бугунани, цинги ха цо 5-го, 7 минута къойида жанив какде вачӀизе кӀвез ккелари чиясда. ГьедигӀан хун вукӀизе белар. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс мактубаталда васият гьабулеб, Сайфулла Къадияс мактубаталда васият гьабулеб, ШугӀайбу Багинияс ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясул васияталда хъвалебги буго, ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс къуддиса сирругьу жиндир васасе васият гьабулеб цӀакъа васият буго, дубаги гьеб хъвалеб буго. ТӀокӀалъ нилъее щиб къваригӀараб? ВахӀю босун, Жабраил малаик вачӀуларо, вахӀю къутӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъуллъаралдаса нахъе гьеб хутӀараб жо яхӀ буго чиясеги гӀезе ккеле ккелари? ГӀезе ккол. قال صلى الله عليه وسلم, абуна: من صلى 40 يوما الصلاة الجماعة لا يفوته فيها تكبيرة الإحرام كتب له براءتان. Щив чи вугони 40 къоялъ жамагӀат гьабун как бан, такбиратул ихӀрам бучӀичӀого, Аллагьу акбар абун имамасда цадахъ, гьесие кӀиго цӀуни хъвалила: براءة من النفاق, нифакъалдасан цӀуниги, وبراءة من النار, гьединго жужахӀалъул гӀазабалдаса цӀуниги. Гьелъ буго нилъеца Мадинаялда 40 какин как балеб, щай дова бараб хиравги букӀиналъ мунафикълъи тӀагӀизе букӀизе. Гьа, гьанже тӀагӀанищха нилъеда 40 как дова бан? ТӀагӀичӀо. Ще тӀагӀичӀеб? Щегурелъул дова балеб как тӀоцебесеб нилъеца гьанибго балеб гӀадин рекъа балеб букӀун, рукну шартӀ бачӀин. Цо. КӀиабилебги цадахъ вугесги балеб буго, гьаниб дунищха 40 гьанчӀо чӀелевилан балеб букӀун. Гуреб анани, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, рукъу вачӀараб мехалъ, доб нифакъ тӀамун бугулиро, гьале какда вукӀизе вукӀана гурев. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цинги хӀакъикъаталда бищунго захӀмат гьабха, как гьеб кколила мунафикъзабазе, асхӀабзабаз абизеги абуланила, бугули какда чи вихьичӀеб мехалъ яги руали какда жал хӀинкъуланила, гъов чи мунафикъ чилъун лъугьанадайинан. Бугури? Бугури. Дуба 40 какги бана хутӀара, махав вихьицин вихьичӀо, я машгитал вихьичӀо, я цоги бакӀал вихьичӀо. Гьединги бегьуларо. Белищха, долъул асар загьирлъизе ккола. Долъул асар нахъеги хутӀизе ккола. Унтарав чи сагӀа урматасул сахлъи нахъе хутӀизе ккеларищ? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъ цодал гьаничӀ чӀолев щай жамагӀаталъул как бужакъа кӀвар бугеб масъала. Ще букьухъе биччан тезе бегьулареб. ГьабсагӀат гьаб кӀудияб машгит руали какдани дагьал чи рукӀун. Гьанжини цо дадаккун цӀал рачӀулуго, дадаккун, дадаккун, дадаккун. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жинца къасд гьабунила гӀадамазде, жиндир бакӀала как базе чиги тун, гурищха, жив ине, цӀулги бусун, дозул минаби рухӀизе. Къасд лъун букӀанила жинца, дозул минаби рухӀизе. ГьедигӀангиха, какде рачӀуларел чагӀаз. Аварагас гьеб жо абизе кканани, гьеб жо дагьаб рагӀи бугебила? ГьечӀеблъидал. لقد هممت أن آمر بحطب. Жинца къасд гьабунила цӀул бакӀариялдалъун амру гьабизе. Гурищха? Цинги жинца амру гьабизе как баялдалъун, какги ахӀизе. Цинги жинца чиясде амру гьабизе имамлъи гьабиялдалъун гӀадамазе, живги ине гьел гӀадамазухъе жинца гъозда тӀад какде рачӀа чагӀазе, гъолги жанир минаби рухӀиялдалъун гьедигӀанги. Гьеб жо аварагас аби, гьеб жо дагьаб жо гьечӀо бугебила? ГьечӀо. Нахъа авараг вукьула нижее, мы любим пророка, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадал дура къватӀиран руго гӀемерал жалха. Мы любим пророка, гьадаб жо нифакъ буго. Дица рикӀкӀо доб мунафикълъилъун. Ще, мы любим илан абураб маха какдеги рачӀиз ккеларищха? Я. Ккеларищ рачӀиз? Охан, кӀудияб шагьаралда киша зикӀизегуни чи гьечӀого, хан бевлиле, цуряцин цӀечӀого. Мы любим пророка. Кин любит гьавулев? تعصي الإله وأنت تظهر حبه. Гури, мун Аллагьасе гӀасилъул вугила, дуца рукӀиги загьир гьабун вукӀунги хӀалалъ. Гьелда хадуб мунафикълъи абули. Мунафикълъи ккола дур гӀамалалъги кӀалалъги данде ккунгутӀи гьабунгутӀи. Гурищха, гьеб жо дагьаб мунафикълъийилан. Гьединанго аварагас абураб ккола: «إن هاتين الصلاتين», бугулиги ругьали как, «أثقل الصلوات على المنافقين». يعني العشاء والفجر, гьеб бугила бищун бакӀваб как мунафикъзабазе. ولو يعلمون ما فيهما, гьеб кӀиялъулъго бугеб жо гъозда лъалеб анани, من الأجر لأتوهما ولو حبوا, хъурщунги гъолде рачӀинанил. Гьеб ккола Муслим, Бухарияс бицулев вуго хӀадис. Интернеталда бихьизабула чанги беццал чагӀаз инвалидазха, мискинал, салул авлахъалда ругел, рикӀкӀад рукъ бугел чагӀаз квар бухьун буго рукъубе, гьадаб кварги ккун ачӀизе какдех. Чанги чи вуго дова жиб-жиб какде вачӀулев, вихьизавулев, бухдул гьечӀев хъурщун вачӀулевги. Ва бухдулги кьун вуго Аллагьас, рекӀизе машинги кьун вуго Аллагьас, минаги кьун вуго Къайсар-ханасул гӀадинасеб, жаниб мебелалги кьун вуго итальянский. Ле, гьебщинаб нигӀматги Аллагьасул кванан, 5 минут. Аллагьасул какие машгитал Аллагьасул кӀодо абун кьезе кӀоларо чиясухъа цӀамахъиз бахъаниги, гъосда ракӀ гурхӀиз белищ? ГьедигӀангиха, белиле. Гьеб жо ккола наглость. БукӀараб цӀарлъи гъосда букӀан, АхӀмадлъи гъосда букӀан, МухӀаммадлъи гъосда букӀан, ГӀалилъи букӀан, ГӀумарлъи, цӀара щиб кьезе букӀ. Ибн ГӀумарица абуланила, радияллагьу гӀангьуяс, жал рукӀуланила, бугули какде, руали какде чи вачӀичӀеб заманаялъ гъов чиясдехун жодоца цо суузан гьабулелъун. أسأنا به ظنا. Гьав чи мунафикъчидеха лъугьана инамха. Гьав чи мунафикъчиде лъугьана. Гьеб дозул яшав, балайха. Гьелъ неца кидаго абула, рачӀа нилъеца дочере ругел вализаби, шайихзабазул къисабиги рицун, нилъго гуккиларин. Гьеб АхӀмад Зиявдин Кумашханавияс ЖамигӀул Усул Авлиялда хъвадулел, жакъа заманиялъ ругелха, Аллагьасул нухалде лъугьарал абулел гӀадамазул гуккаби рицулеб бакӀалда, церехун ругел лъикӀал чагӀазул къисабиги рицун, жалго гъолиланги ккун регун ругелха. Гьелъ нилъеца нилъго гъозда сравнить гьаризе ккола, къияс гьаризе ккола, унтарав сагъасда къияс гьавулев киниги. Доб тасрифалда букӀула сахӀихӀияб мугӀтал абун, сахӀихӀиябги мугӀталги данде ккарамалъ, ккурамалъала нилъеда кинаб мугӀтал, кинаб сахӀихӀияб лъалари, кинаб унтараб, кинаб сагъаб абун. Абу Гьурайратица абуланила, биараб, радияллагьу гӀангьуяс, тӀухьи гӀинзунибе тӀе лъикӀаб бугила чиясе какил гьаракьги рагӀун, жив какде вачӀичӀо чӀеялдасан. Аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цоги риваяталда бугеб, гьезул цуясда лъалеб ананила, какде вачӀун жиндие ракьа щулев вукӀи тӀад гьан бугеб, яги щинкӀилха дагьаб гьан тӀад бугеб, жив гьелде вачӀизе вукӀанил. Гьелъ жакъа къуялъ нилъеца материалистал какула, марксизм, энгелизм абун. Марксги нилъеда жанив вуго, Энгельсги нилъеда жанив вуго, ФиргӀавнги нилъеда жанив вуго. Лъабавгоха витр абун. ФиргӀавн кин вуго нилъеда жанивха? ФиргӀавн нилъеда жанив вуго, тӀарикъал тӀухьдуз бицула, ФиргӀавница абураб: «أنا ربكم الأعلى», дун нужер Аллагь вугин абураб жо дос кӀалалъ абунила, нилъеца балъго жанив ккун бугила. Щивли вуго кӀодо гьавизе вукӀуларев чи? Жакъа дица цуяв веццани, зуду-гӀуду вукӀизечӀо. Каканани, дида цере харучи досиеги вукӀизечӀо. ВукӀулев гуриха, кӀодо гьавизе. Я. ВукӀулев гури. Марксизм, энгелизм, материалисталха. 50 гъурущ какде вачӀулев чиясе кьулев вугунани. Чан чида какде айлах? Дица нус-нус абилар, нус-нус абунани. Гьебмахалъ кинаниги чи ани вакӀаризе выборал рехун тунги, ани вачӀуна, ани гучӀун вукӀизе вуго. Я. ВукӀизе вугури. Ругуриха нилъ материалистал. Нилъеца кӀалалъго абулароха, Маркс, Энгельс какулев вукӀи гурун. Амма жаниб нилъер дол вугел жанирха. Цинги хадув гьечӀо нилъ какде рачӀизе нилъ рукӀаралъидал. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, гьелъ гъодина нилъеца нилъго весабазе лъезе ккола, нилъ цӀалцӀа цӀикӀкӀун ружан хъичӀого рукӀиз. Гьелъ нилъеца нилъее кьулел къиматал руго фальшивый къимат. Фальшивый къимат кьечӀого букӀиз кканани, кидаго ахлакъазул тӀухьдулги цӀалулев вукӀизе ккола, фикъиял тӀухьдула цадахъ лъикӀал гӀадамазул сиярал цӀалулев вукӀизе ккола, нилъерго хӀалакълъиги, нилъергоха нахъе ккеги, нилъерго бажари гьечӀолъиги, нилъерго иман загӀиплъиги нилъеда бихьизе букӀиз, шайтӀаца гуккичӀоги рукӀиз. ХӀакимица бицулеб ккола Мустадракалда аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, лъабго чи вугила нагӀана кьурав. НагӀана гьеб жо кӀудияб рагӀи буха. НагӀана дагьаб жо бугеби? ГьечӀо. НагӀана кӀудияб жо буго. Щивхев, من تقدم قوما وهم له كارهون. Халкъалда цеве вахъунгуни чӀулев чӀу цо чи гӀадамазда рихунги вукӀун. Бадиса къватӀив ваккун, кидаде гьав чи хвела, нахъе гуларуго вукӀун. Я, рихун вуго. وامرأة باتت, чӀужугӀаданги жинца сордо ручӀулейги, وزوجها عليها ساخط, русасул ццинги жинда бахъун. ورجل, гьанив русасул ццин бахъун ва рус наркоманги вукӀун, гъос чӀвазехъин йикӀун цо нахъ чӀун чӀарай гӀадан гуреха. Чанги чӀужугӀадан лъала нижеда, рус гьекъолдулев вукӀун, дос чӀвазулев хъули йикӀунха сардал килщал адраралгиха. Гьеб мехалъ гъой гӀаданал гӀайиб букӀулар, гьеб мехалъ ав архьулида букӀула гӀайибха. Цинги, وزوجها عليها ساخط، ورجل سمع حي على الصلاة-ги рагӀун, حي على الفلاح, какде рачӀа, хвасарлъиялде рачӀа, хвасарлъиялдеха, ثم لم يجب, гьесиеги нагӀана бугеб. Гурищха, гьесиеги нагӀана. Цинги, салафу-салихӀуназ абуланила цо-цояз, цониги чиясухъа жамагӀат как борчӀуларила, жинца гьабураб мунагьалдалъун гуруго. Какде чи вачӀунгутӀи буго, гъов чи мунагьазул тӀерхьун вукӀи. Мунагьазул тӀерхьун вукӀи. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. ХӀатамул Асамияс абуланила, жиндихъа цо нухалъ жамагӀат гьабун как борчӀанила, жиндехун Абу ИсхӀакъил Бухарияс гурони зигара бачӀила, амма вас хун вукӀаран, 10 000-гоясдаса цӀикӀкӀун зигара базе букӀанила, диналъул мусиба, диналъулъ бугеб балагь гӀадамазе бигьаяб бугила, дагьаблъун лъугьун бугила дуниялалъул балагьалдасаги. Дуниялалъул балагьалдаса дин нилъее къимат гьечӀеблъун лъугьун буго. Нилъеда гьеб бихьула, нилъеца гьарулел жалас. Гьеб буго нилъеда. Нижеего цояс бицараб ккола мунагьал чураяв ГӀабдулгъафур МухӀаммад, цеве цояв веццун вуго, кукрекалда гъов вугеб мех. Веццун вуго. Оса мукан веццани, щивин веццев руали какде вахъулари чинамха. Гурищха? БукӀанги малаикавин вецца гъосулха. Нилъеца веццулаха гъов чияс гӀарац кьун, гъов чи хӀаким вукӀун, гьаб гьабун, догьаб. Гьеб нилъер реццулеб жоха. Амма нилъер вукӀизе ккола первый начальный лъулеб гира динияб. Гурищха? Диналдалъун взвешивать гьавул, дин гьечӀев чиясул цогидабги хвараб букӀун. ТӀоцебе лъулеб цифра нормальный гьечӀони, хадур рехун ругел цифрабаз къимат кьезе рес бугеби? Кьоларелъидал, гьебги нилъеда лъазе ккола, дин букӀизе ккола жоялда жаниб. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола фадилату сужуд, суждаялъул хиралъийинаб. Гьаниб сужда кӀиго нух гьабула. Щай хӀикмат сужда кӀиго нух гьабиялъул? Сужда кӀиго нух гьабиялъул хӀикмат ккола, ракьалдаса нилъ рахъана, ракьалде руссана. Гурищха? Гьелъ гьабула нилъеца кӀиго нух. Ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь буго, гьитӀина тӀехь, мактабатазда батизе бегьилаго нижехъ магӀарухъ гьеб букӀине ккола, Китабу асрари аркани салат, жиб-жиб рукнуялъул гъол хӀикматал рицулев вугев. Лъияб тӀехь буго гъоб, цӀализе бегьула гъолъулъ кутакаласан баян буго, гьеб нилъеда бичӀчӀизе ккола: «Мингьа халакънакум ва фигьа нугӀидукум таратан ухра», абухъе, ракьалдасан жинца нуж рижана, ракьалде руссизаризе ругойин абун. Гьеб ккола сужуд, суждаги кутакалдасан хирияб жо буго, нилъеца тӀаде кӀвар жинда кьезе кколеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсулеб ккола: «Ма такъаррабал гӀабду илаллагьи тагӀала бишайин», цониги чи Аллагьасде гӀагарлъичӀо жоялдалъун, «афдала мин сужудин хафийин», цинги гьаниб, ай мин салати нафлин фи байти хӀайсу ла ярагьу ахӀадун, сужудун хафийун кколеб гьаниб суннатаб как гӀадамасда бихьулареб. ХӀакъикъаталда суннатал какал рукъу разе ругел жал руго. Машгиталда фаризаябги бан суннатал какал рукъу разе. Нилъеца гьав жакъа гьанибго бала. Щай рукъуве щвараб мехалъ дова азарго батӀаяв чи ватула нилъ гъафулавизе. Гьал балилан ратула, телевизорилан батула, радиоилан батула, телефонилан батула, чӀужуги ятула, балагьун чӀун цо жо бицизаха. Гьеб мехалъ уладав авбиназул как гьоркьоб. Гурищ? Гьелъ бу нилъ хӀажат, амма асхӀабзабаз рукъу балан гъоб. Ще рукъ жиб гьечӀого букӀине, цинги ЧӀубуго гьесие баракат гьечӀеб жолъунха, рукъ гьечӀого букӀизе. Гьелъ кӀванагӀан нилъецаги гьодинан цо-цо суннатал рукъурарал лъикӀал руго. وروي, бицана, أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلمасдехун абунила: ادع الله أن يجعلني من أهل شفاعتك. Дуца Аллагьасда гьарейила, жив дур шафагӀат щулездасан гьавейин абун. وأن يرزقني مرافقتك في الجنة, алжаналда мунгун цадахъ вукӀиги ризкъилъун кьейин абун. Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: أعني بكثرة السجود, дуца жиндие кумек гьабейила гьелъие сужда гӀемер гьабиялдалъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инкар кквечӀо гьаниб. Цо-цояз абула: إذا سألت فاسأل الله, дуца гьаридал Аллагьасда гьарейин абун. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьел жал гьанже дихъаги лъугьулароха, дир диналъул вац, гьеб жо Аллагьасда гьарейин. АбичӀогури, аварагас абуна кумек гьабейин абун. Гьелъ нилъеца хӀадисал цоцалъ рагъизаризе бегьулар. Цо-цо магӀна гьечӀел чӀехӀел вацал рукӀула, гӀисинал вацал цоцалъ рагъизарулха. Гъодин нилъеца хӀадисал цоцалъ рагъизаризе бегьуларо, Къуръанги хӀадисги цоцалъ багъизабизе бегьуларо, гъол лъазе ккола, гъолъул гӀелму, мухталафул хӀадис абун, батӀа-батӀиял хӀадисазда гьоркьоб кин бичӀчӀи гьабилеб, тӀоцебе хъварав чиги ал-Имаму ШафигӀи вуго, радияллагьу гӀангьу, гъосда хадуб цогидал гӀалимзабаз хъваралги тӀухьдул руго гӀемерал, гъозда гьоркьоб бичӀчӀи, лъай букӀизе ккола чи, жив лъугьинчӀо вукӀизе къунцӀ-къунцӀу лентаги бан, монтаж гьабулевлъун жиндиего букӀараб шагьватазул киноялъе, ахиралда гъосул гьаб киноги лъугьулеб, хъатиниб кквезе гӀуркь гуреб, гӀодор лъезе тӀин гуреб хӀадисазул кино. Гьедин жо бегьуларо. БичӀчӀулев гури? Общий бичӀчӀи чиясе букӀизе ккола. Цинги, قال Абу Гьурайратица абуна, радияллагьу гӀангьу, أقرب ما يكون العبد من الله تعالى إذا سجد, ай суждаялда жив вугеб мех, الدعاء عند ذلك، فأكثروا الدعاء عند ذلك, нужеца гьеб суждаялда вугеб заманиялъ дугӀа гӀемер гьабейин абун. ДугӀа. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулесан ккола, щибилан: «واسجد واقترب، واسجد لربك», дуца дур БетӀергьанасе сужда гьабе, «واقترب منه», Аллагьасде мунги гӀагарлъе, «بالتحبب إليه بطاعته», дуца Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдалъун. ХӀакъикъаталда, радакьеги рахъун, гӀибадат гьабулел чи ругунани, Аллагьас гьезие кьолеб хасаб суратги букӀула, гьайбатги букӀула. Ще, жакъа нилъер херал руччабазул, гӀолохъанал ясазул гьечӀеб гьайбат бугебха, гьурмада нурги, цинги асарги, ще, олуго лъамуцӀи кӀалалги кколел, радакье рахъун тагьажудалги ралел, витрабиги ралел, жакъа чанги цӀаларал, жакъа къуялъ ругел дун вукӀа, цогидав вукӀа, гъоздасаги цӀикӀкӀун гӀибадат гъозул буго. Гъол кӀалъарамах. Къуръаналда жани Суратул ФатхӀалъул 29 аяталъе баян гьабулев: «سيماهم في وجوههم من أثر السجود». Гьеб «سيماهم», ай, гьелъие батӀа-батӀа магӀнаби руго, ва гьелдасан кколев цо магӀна نور الخشوع, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул нур букӀулила гьезул гьурмалъ. Гьел асхӀабзаби ругила, Аллагь жодор гьурмае нур кьурал гӀадамал суждаялъул асарасан, «يشرق من الباطن على الظاهر», загьиралде жиб бахъулеб батӀиналдасан, загьиралде батӀиналдасан бахъулеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гъафуллъи чияс тӀасайинабизе ккола кӀванагӀан, гъафуллъи щиб жо ккола? Гьеб ккола инсанасул гӀакълуялде щолеб жо ккола гъафуллъи. Жив машгъул гьавулев жинца гьабулеб жоялдасан. Как балев вугунани, какилъ вукӀи жинда лъаларев. Каки чурулев вугони, каки чуриялъ вукӀи жинда лъаларев. Ай, цо жо гьабулев гьанив вугев, цоги пикрабаз дове хун вуго. Гурищха? Гьеб жо ккола гъафуллъи. Гьелъ гъафуллъи кида букӀулеб? Чияс жиндир жаниса рахъ къваригӀелчӀеб жоялъул цӀезабураб маха. Дов винчестерилан абун жо букӀула компьютералъул, дов цӀураб маха байбихьула дов сбоял кьезе. Гурищха? ЦӀаларуго. Перезагрузкаби гьарун, хъихъидун, ахӀдун, къиямасеб къо букӀула дола чӀун. Гьелъ нилъецаги гъов жаниса рахъ ккаралъуги ккечӀелъуги бугӀун цӀураб махалъ, рес букӀуларо гъол щиб гьабичӀого, нилъее мишаятал гьаричӀого. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола фадилатул хушугӀ, хушугӀалъул хиралъийила. ХушугӀ, ай Аллагьасукьа хӀинкъиялъул цинги ха хиралъи. ХудугӀ щиб жо, хушугӀ щиб жо? ХудугӀ ккола ат-тазаллулу фил агӀда, лугбузул тазаллул. Гьеб буго Маракъил гӀубудияталда хъвалелсан Бидаятул Гьидаяталъул шархӀалда лугбузул тазаллул. Гьеб буго какилъха. ГьатӀига мун чӀе, цо Ван Дам гӀадинан, гьеб чиясул худугӀалдасан кколеби? Яги гьатӀига мун чӀе, яги спортивкаги бухьун гьадин чӀе, цо бали кӀанцӀулев чи хӀисабала. Цониги нуж я ханасда цеве, я цониги президентасда цеве чӀулуе. Нилъеда рихьана олимпийский чемпионал сунцерахъа, бетӀерго Москвалда дандчӀвараб махалъ гьадин спортивкаги бухьун, гьадин гьабун чӀарали цере хӀатӀалги гьадиналъун, цониги чӀаравиле? ЧӀечӀо. Аллагьасда цере ишха чӀез кколей гьадинан? Кколи? Кколарелъидал. Аллагь ккола ханзабазулги хан, кун фаякун абун дуниял батизабураб. Гьелъ, хӀакъикъаталда, нилъер гӀамалалъухъ балагьун лъала худугӀ букӀиги, букӀунгутӀиги, худугӀ ат-тазаллулу фил агӀда. Ай, лъутун вачарав лагъ киниги, ккурав, сайидасда цеве чӀарав, Аллагьасда цеве гьадинан чӀе, нечун, хӀинкъун, гьел чанги, салафу-салихӀуназул замане чанго чи багӀарлъун, хъахӀлъун, багӀарлъун, хъахӀлъун гъодин вукӀуланила хӀинкъиялъул кутакалъ сурулев. ХушугӀ гьеб кколеб буго гьаракь гӀодоб биччай, ахӀдунгутӀи, чӀичӀидунгутӀи, ще, ханасда цеве вугеб махалъ мун ахӀделев, чӀичӀиделев вукӀуларелъидал. ВукӀуларелъидал. Нилъер кинабниги гьабулеб жо сверун буго гьанже артистический жалазде, нилъее бихьизабураб рамкабаса нилъ рахъун. Нилъ рунлъизе ккола, тӀухьдуз нилъее лъурал рамкабазда рекъон хӀалтӀизе. Гурищха? Гьеб буго, гьал имамзабаз гъол нилъ гӀадалалъураб жо гурелъидал бугебха. Масалан, цӀалулеб Къуръаналъулгицин хӀад букӀизе ккола гӀурхъи. Ахир заманиялъул гӀаламатаса мун Къуръан зурмалъун ккве. Цингиха, ас досул къец бана, дос асул къец бана, ас цо батӀияб макъан гьабуна, дос ас батӀияб макъан гьабуна, ас цингиха жаз бачана, дос жаз маз бачана, гьал жал хӀана. КӀванагӀан жаниса бахъизе ккола жух. МухӀаммад Рамазан БутӀиясул вагӀза, рахӀимагьуллагьасул, гӀодов биччараб вагӀза букӀула, амма асар цӀикӀкӀараб. РукӀана дурани хутӀабал, аюгьаннас, ахӀдел рукӀарал, дозул дида асарги лъаларо, хадубехун лъураб баракатги лъаларо. РекӀелъан бахъараб жо рекӀелъеула, кӀалисан бахъараб жо кӀалибго хутӀула, бичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъ гъолда ругьунлъизе ккола. Цинги гьа, гьечӀеб жо бугеллъун гьаризе лъугьинеги бегьуларо, цо къоялъ чи къватӀив чӀвачӀоги хутӀулар. Цинги миллиардер гьавизе лъугьарма цо къоялъ тукай жанивгун жугу секкар мавцуясда стах кӀиго гъурущ бахъарма къватӀив чӀвачӀо вукӀинищха? Гьелъ кӀванагӀан вукӀизе ккола жиндихъ бугеб жоги, лъан гьебги гӀакълу кколаха. ХӀай гӀемерлъияб букӀулар. Аллагь цӀунаги нилъ гьединал хӀаяздасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Иннама салату», хӀакълъунго какила, «тамаскунун», гӀодов вичча вугевго, «ва тавадугӀун», тавадугӀги вугевго. ТавадугӀ щиб жо ккола? ТавадугӀ ккола лугъаталда гӀараб мацӀала хӀаттӀу шай, цо жо лъе гӀодовха, абила вадагӀалсан жух тавадугӀ. ВадагӀтугьу, гурищха, гӀалал ард абухъе вадгӀан, яги вадагӀатил маръату валадалъ, эбела лъимер лъуна, гурищха, лъимер гьабуна ракӀалдалъун. ИстӀилахӀалда щиб жо кколеб? ИстӀилахӀалда ккола изгьару таназзул гӀанил мартабати лиман юриду тагӀзимугьу, лиман юраду тагӀзимугьу. Мисалалъе босани, цо чи мустахӀикъав вуго гьаб тӀасияб бищун тӀасияб болъуда гӀодов чӀез, гурищха? МустахӀикъав вугони гъов гъуркьияб болъуда гӀодов чӀана, гурищха? Гьеб ккола тавазугӀ. Гьелда абула тавазугӀилан мух. Мун мустахӀикъав вугониги, ва дие гьаб жо гьеле. Гурищха, гъолда абула тавазугӀилан. Цинги гьединанго как бугебгойил гӀодов виччайги, тавазугӀги, тадарругӀун, тадарругӀ хӀелиги ва танасин, танасинги бугебго гьеб, ай жинца гьабураб лъикӀлъи жинда кӀучеги, вала дица аб гьабуна, дица даб гьабуна, вала чанго зухӀа бана, чанго гьабана абун гьечӀого. وتندم, пашманлъиги бугебгуилеб. Пашманлъи букӀинарищха? Какилъ дуца мунажа гьабулев вугони, хӀакъикъаталда нилъеца нужее цӀайила, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял вализаб ХӀатамул Асамица как балев вукӀараб куцалъул, цинги гьеб мехалъ лъала нилъеда кинабго пашманлъи бугеб абун. Ва такъаннугӀунги бугебгуйла гьебха. ТакъаннугӀ киб бугеб? РатӀлица لربك, мун дур БетӀергьанасдаса вахчун чӀегиха. Вахчун чӀе, нечун чӀеха. Вахчун чӀе. Цингиха такъаннугӀги бугего لربك. فيقول, жинца абиги буго: اللهم، اللهم, я Аллагь, я Аллагьин ай бугила. فمن لم يفعل, гьедин гьеб гьабичӀунани, فهي خداج, гьеб как бугила мукъсанаб как. Гьедин базе кколеб жо фаризаяб как чияс. ГьедигӀун какги бана, пешкьезе гъобги гьабуна, щибго асар гъолдасанги лъугьинчӀо, ахиралда вахъун рукъувеган. Туалеталда ана 10 минут, как ахӀезегӀан балагьун чӀуна 15 минут, 25 минут, азкарал гьарулаго ана 5-10 минут, 35 минут, нахъвуссулаго ана нахъеги 10 минут, как бана 3-4 минуталда жан. Гьесдаса даран гьабизе лъаларев, мискинав, янгъизав, гӀакълу гьечӀев чи вукӀизе рес буги? Я, кӀудияб къаркъала буго гьабун, амма бетӀер буго цо кишмишалъ гӀанси гьитӀинаб. Парламент гьезего гьечӀо. Гьедин бегьуларо, гьелъ как мухӀкан гьабизе ккола, вацал. Жакъаги нилъер какал руго нахъе рецӀизе кколеб хӀалалсан. РецӀизе кколеб хӀалалсан. Неца гъуркь бицана гъобха, дарс тӀубачӀого букӀиялъ тезе тан. МагӀарухъ цебе как балесда неца цо 100 нух абуна как гӀодовиччан байинаб. КӀиабизе лечениялъ вачӀараб махаги добго как балев вугван. Добго какха. Махражазул хал абураб махалъ, щиб абураб? ГӀодовиччан бана, гьанжеги добго скорость. Ле, щеб балебин абуна. Гъосуго махражалъул хал абурасда абулев вуго, салаталда сордоялъ. Мун вукӀанищ асана как балев вукӀана? Кин хас как бал, цинги жинца хал гьабичӀелелъул. Ле, имамасда нахъ вугев маъмумас, имамас как кин балевиле, хал гьабизе кколариле? БитӀуни цӀалулев алхӀам, мехсай цӀалулев, нуж дибирзаби. Кколия кколари? РагӀун абейдаха, нуцӀцӀулъуге нужха, кколия кколари? Абехал дов СагӀид Афандияс абун, ахирис данилъала, ле, гӀалимзаби, нуца абейила, кколищ кколарищ, киного уцӀцӀун чӀана гъова. Дашибтаха къучӀчӀар гӀадинаха гӀеч, эмах интернетал букӀана, дов цинги бехе кьама, судорай. Нуца абехале, кколия кколари? РагӀизабе, кколаха. Цинги кколеб маха гьабизе кколаха. Бухьана как, как бухьараб маха важагьту цӀализе ккола. Один, два, три, четыре абун важагьту цӀалун лъугӀули? ЛъугӀулиле? ЛъугӀулар, щеха цӀалулари гъоб. Какго байбихьулев карагьатаб жоялдалъун. Карагьатаб жоялдалъун какги байбихьун хутӀара кин букӀун. Гьанже рачӀинил ХӀасан устарасул рагӀиялде, нилъецал устарзаби рукьуйламун, расги рукьуларо нилъее гъолха. Расги. ХӀасан устарас Танбигьу Саликин хъвадулев вуго, гӀибадаталъулъ, гурищха, суннате гьеб бугила, яги загьирияб ахӀмакълъи, яги батӀинияб бахчараб куфру. Дагьаб рагӀи бугебила, нифакъ, куфр. Дагьаб рагӀи бугеб жо? ГьечӀо. Щайха нахъ рилълъулари цинги? Я, щай рилълъулари? Я, нужа тӀарикъалъе вачун нужеха, шаргӀалъе вачун нужа. Я шаригӀатго, я тӀарикъатго гури чи рукӀиз бевлила. Ва лъала гури гъоха. Ва чанго нус-нус азарго чи хӀарамалда имамас как балагу, нилъеда микрофон сарагӀу дос цӀалули. РагӀула гури. Нилъер шейхов абулари. Нилъер цо гӀавамал рун гьаруну къазабун, къазабун, ахиралда Вьетнамазул какалазе. Дос 26 ракагӀат таравихӀ гьазубана интернеталда жаниб букӀана доб 3 минуталда жаниб. Гьедин улеб жо. Цинго какица щиб нилъе кьелеб? Расгицин гъолъ нилъе кьоларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, как мухӀкан гьабизе ккола. Къуръаналда жаниб Лукъманул ХӀакимасул хӀакъалъулъ, Суратул Лукъманал Аллагьас хъвадулев: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة», дуца как чӀезабе. «وأمر بالمعروف», дуца лъикӀалдалъун амруги гьабе. ХӀакъикъаталда цӀалулел мутагӀилзабаз ал-амру бил магӀруф гьабичӀунани ва нагьи гӀанил мункар гьабичӀун чорохьлъи цӀикӀкӀиларищ? Берцинго малъизе ккеларищ гъоз, ккеларищ малъизе? «Васбир гӀала ма асабака». Дуде щвараб балагь бугони, щиб бугун дуца сабру гьабе, «инна залика мин гӀазмил умур». Цинги гьеб бугеб бугуле чӀехӀе-чӀехӀиял амрабасанха. Анбиял-русулаз церехун рукӀараз жиб барччара. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Бадруддин ХӀасани абун вукӀана Дамаскалда берарав гӀалимчи, 100 соналъ цеве вукӀун вуго. Шамалъул гӀалимзабаз бицула гъосул, как базегӀан цеве бащдаб сагӀаталъ къачӀаланиле какие жив жиндир бетӀергьанго дандчӀвазе ине вугин абун. Нуца халабе нуца букӀарав хӀакимас ахӀулев вугин абунани, къула нилъер кастуна жоялда иту бахъулеб, ретӀел къачӀадулеб, хьитаза цинги ха щётка бахъулеб, парикмахерскиялде ун вукӀа яги лъалев ахӀун вукӀа рас къачӀадулеб махалогъве. Улагури. Я. Цинги ха. Гъодинан бицулан Шамалъул гӀалимзабаз. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цинги как мухӀкан гьабизе ккола, вацал. Гьелъ цохӀо къаде какда Ибну ХӀажарица хъвадулеб буго, цохӀо къаде какил ункъо ракагӀаталъ бугил 600 сунна. Мисалалъе босин, абизе бегьеб дуца бицулеб жо буха, мунфаридес бугеб жамагӀаталъ гьечӀогурилан, 600-ялъул 100 суннатех. Гьеб 100 суннат, 500 нахъе бахъе гурищха? 100 суннат гьабизеги, 5 минуталъ жа 100 суннат гьабулеби? Я гьабули гьабуларила? Кидавцин гьабуларо. Бахлъуха Саду ХӀажияс МухӀаммад, Буйнакскиялдаса кӀваро-аро Хасавюрталда гьаниве, гьаниб мутагӀилзаби рукӀараб махалъ, Инхо СалихӀ ХӀажиясул какил хӀакъалъулъ хъвараб жоги босун, гьанив мутагӀилзабазда тӀад вукӀарасухъ гьаб рекӀехъе лъазабизе тӀамин гъойлан. Дос какида тӀаде кӀвар кьулан. Как гьечӀони щибго жо букӀулар. Фаризаяб как ккола гӀимадуддин. ГӀимадуддин гьечӀони, диналъул хӀуби гьечӀони, я шаригӀат букӀуларо, я тӀарикъат букӀуларо, я гӀакъида букӀуларо. ШаригӀатги гъуба, тӀарикъатги гъуба, гӀакъидаги гъуба. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола, вацал, как гӀадамаз гӀадин банха. Гьелъ жакъа нилъеца рали какал гьажал какалго ругелалха. РастӀене тӀеги ретӀун балеб как щиб, къукъа футболкаги ретӀун балеб как щиб, цинги ха магъа кьузара тӀажуги ретӀун балеб как щиб, цинги ха дов как базе рачӀулел далха дозул бугеб хаб ахӀвал-хӀалахъ. Чамас дабизе кколеб хӀатӀал суждаялде руссун лъейин абун, цинги ха чамас дабизе кколеб нахъаса мугъ баккун бугин абун, хасгури идала къараб чахьал кӀудиял чи нилъер гӀемерисеги кӀунад гьакъараб маха цӀиналда гъуркьа рагьулелъидал. Ва кин кӀулев чиясда гьайдинан фаризаяб какха хӀинкъичӀого базе. ГьабсагӀат дица нуж тӀамунани 220 вольталъул цинги ха кварида цо жо гьаризе, нуца дида хехго абула щибила? ГъецӀ кьейила. Абули абулари? Уха, изоляциябги гъецӀ кьейила нуца. Ва хвезе бейлищ хав? Цинги ха. Нуца абула дида хехго, цинги ха цоги жо гьечӀебищилан гъолъе къваравлъуха, перчатка бечӀилищилан. Яги абула резиновый ха хьитал кьейин абун, тукь абичӀого из. Гьа, паризаяб какищ букӀиз кколеб букӀа-букӀа хабадуле щибго техника безопасно цӀуничӀо. Гьел жал нуца хӀаге, вацал. Жуда гьедин нуца какалги жамагӀат гьезеран, гьел хвараб общество буго гьаб. Къуръаналда жаниб бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, сурату Марямалъул, «Фахалафа мин баъди халфун», гьел анбиял-русулал жодода хадуб халкъ танила, «АдагӀу салата», как гӀадада хвезабурал, «ваттабагӀу шагьватаза», хадуб жалги арал. Гьаб тӀукӀа чӀечӀо шагьватазул нилъеца бици, тӀукӀа жо гьечӀеб гӀадинан, гьеб ккола нилъеца как хвезабиялъул гӀаламат. Как нилъер мухӀкан букӀарани, нилъер гӀамал мухӀканаб букӀулан, гӀамал мухӀканав чиясул шагьватал рукӀизе рукӀичӀо, гъосул букӀизе букӀан Аллагьасукьа хӀинкъиги. Гьаб шагьваталде халкъи ккола, ралел какал нилъеца чӀвархьезариялъ бугеб жо. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо, нуца гьедин какараге. Хадубги хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Иза саллайта салатан, фасалли салата муваддигӀин». Дуца как балаго, дуца как байила цо къуллъикӀи гьабун улев чиясул как гӀадинан. Ай муваддигӀин ли нафси, гьанже мун хулев гӀадинан. МуваддигӀин ли гьавагьу, дуца дур гьава, гурищха, цинги ха шагьват тулев чияс гӀадинан. مودع لعمره, цо гӀумруялъе къулъикӀ абулев чи гӀадинан, سائر إلى مولاه, дур БетӀергьанасе мун улев гӀадинан, гьедин байила дуца балеб как. Ал-Имаму Гъазалияс бицулеб буго ИхӀяалда гьеб балеб куц ХӀатамул Асамиясдасан. Гъосда цӀеханила, кин дуца как балеб абун. Гъос абулеб буго, цинги ха, какил гӀуж щведалила, жинца каки чурулила. Жив как балеб бакӀалде вачӀула, как базе букӀараб бакӀалде. Жив гӀодов чӀулила гьелъулъ. Жиндир лугби киналго ракӀаризегӀанха. Хадув цинги жив вахъулила какие. Жинцаги гьабулила КагӀба жинда цебе бугелъун. СиратӀалъул кьуги жинда гъуркь бугелъун гьабулила. Алжан кванараб рахъалда бугелъун, жужахӀ квегӀараб рахъалда бугелъун, малакул мавт жинда хадув вугелъун рухӀ бахъизе. Жинда ккулила гьаб жиндир ахирасеб как бугинха, БетӀалайилан. Цинги жив чӀулила хьулалдаги хӀинкъиялдаги гьоркьов. Аллагьас къабул гьабиладай, гьабиларудай абун, хвасарлъиладай, хвасарлъиларудай абун. وأكبر تكبيرا, жинца Аллагьу акбарги абулила. بتحقيق, жинца гьеб хӀакъ гьабун. وأقرأ قراءة بالترتيل, гӀодов виччан цӀалулел жинца цӀалулеб жо. وأركع ركوعا, рукугӀги гьабула тавадугӀалдалъ. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар илан гуроха. Аллагьу акбар абун. وأسجد سجودا بتخشع. Гьединго Аллагьасукьа хӀинкъун хӀелун жинца суждаги гьабула. وأقعد على الورك, жив руху къутӀуда, الأيسر, квегӀалда гӀодов чӀула. وأفرش ظهر قدمها وأنصب القدم اليمنى, квегӀаб хӀетӀе бегизеги гьабун, кванараб эхетизеги гьабула. Гурищха? وأتبعها الإخلاص, ва жинца гьелда нахъ ихласги билълъинабула. ثم لا أدري, гьеб кинабго гьабун хадуб жинда лъаларила, أقبلت مني أم لا, Аллагьас къабул гьабунадай гьеб жиндасан, гьабичӀодайилан. Гьеб буго как балеб къагӀида, вацал. Гьединан рарал каказ гурони, нилъее дару кьоларо. Нилъеца абуларо как хала гьабейин абун. Хала гьабиги, къукъ гьабиги нилъехъе кьураб жо гьечӀо, 14 векалъ гӀалимзабаз бахъун буго стандарт. Мисалалъе босани, шлак-блоказе букӀула стандарт. Гурищха, дун вачӀулица абулев вуго шлак-блока къутӀулел чагӀазда, дие цо гьадинаб къутӀейилан, гъос абула, ле, кӀикӀуни севлав гъос, гьаб Хасавюрталда буго стандарт гьеб буго, мун щив зудуса вачӀарав щугелун абиларила. 14 векалъ имамзабаз, гӀалимзабаз, вализабаз, шайихзабаз, киназго лъураб стандарт буго. 14 векалъги гъавсалги рахъана, устарзабиги рахъана, муршизабиги рахъана, ШагӀрани, ал-Имаму ШагӀрани, Закариял Ансари, олги лъимал рукӀичӀеллъидал, Закариял Ансариясул чан гьечӀеб фикъияб тӀехь, ал-Имаму ШагӀраниясул чан гьечӀеб, гъоз лъурал стандартал гъол жал нилъеца булдузерги бачун, лал тӀамизе бевли гъолдат? Я, бевливиле? Кидавцин бевлар. Гьеб мехалъ нилъ хутӀула цинги щибго гьечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀванагӀан нилъеца правила цӀунизе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколебги жо. Телевизоралда цеве чӀараб мехалъ сагӀат гьалулеб, интернеталда жанив вахъарма кӀи-кӀи сагӀат гьалулел, какилцинги 3 минут халалъун бихьулеб. Футбольный матчалъул къоялъ балагьулев гьав, жиги-жуги списоклъун букӀулеб, кисиниб жаниб щиб команда кида гьабизе бугеб абун, гьеб мехалъ имамасул кӀиго рагӀи цӀикӀкӀизабуни, вала жакъа хутӀба халалъун ккана дибирасул. Гурищха? Гьеб жо ккола къасават буго, гьеб жо къасават. Ва къасаваталъул агьлуялдаса къасават ине хӀалтӀизе ккола нилъ, хӀакъикъияв тухтер хӀалтӀизе кколев киниги унтарав чияс унти тӀасайинабизе. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: من لم تنهه الصلاة عن الفحشاء والمنكر, щив чи вугониги, жив какица нахъ чӀвачӀого, квешлъиялдасанги, къварагӀел гьечӀеб жоялдасанги, لم يزدد من الله إلا بعدا, гьев чи Аллагьасдасан рикӀкӀалъунгун гьев чи гӀагарлъуларел, щай как гурила гьесул гьеб бугеб махсараде ккве бугила. Гъодин бараб как абулеб буго Аллагьас, бичча ретӀел гӀадин гьурмат балила гъов чиясда. Бищун квешав цӀугьур щивин абунани имам Гъазалияс ИхӀялда хъолев вугили какил цӀугьур. Какил жо бикъулев чих. Мисалалъе босани, рукугӀалъулъ, сужудалъулъ гьабгу нух абизабу: «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи». ГӀодове улавги субхӀаналлагьалъул къадаралъ чӀела, кӀиябго кӀалала субхӀаналлагьалъул къадаралъ, гьеб мах вахъанаде. Гьадинал сактатал имамасе лъуралги стандартал руго, гъо стандартал цӀуниз ккеларищ, цӀуниз ккол. РагӀун цӀалулеб махалъ, гӀодов виччан бан, балъго абулеб махалъ, халабун, гӀаммаб халкъалъ гьадин, нижеда аскӀов чи вукӀана как балев рузман къоялъ. Саламатав чиги гъо, нецц ургъунгу цӀалана гъос, алхӀам цӀалулаго. Один, два, три, четыре. Гъо гӀодове улан. АлхӀамги цӀалун. Один, два, три, четыре амун как бали чияс? АлхӀам лъугӀули, один, два, три, четыре ам. Гьадин лъугӀуларо, вацал, гьеб букӀулеб жо гуро гьеб бугеб. Ака машиналда мун один, два, три, четыре Москвалда щунгилан, дуниялалъул рокъолъицаго мун къабул гьавулар. Щиб буракъищин дур гьеб букӀарабилан ккола дове Исра-Миражал судалъ авараг тӀад рекӀун вукӀараб. Абилариле? Цинги цо гӀадамаз къабул гьавуларел жо гьаризе рекъон букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. واعلم أن صلاة المناجاة. Цо-цояз абиз бегьил, дуца гьедин шейх абула, ГӀали-хӀажияв, ал-Имаму ШафигӀияс гурищ абун буго жинца какилъ фуланаб Къуръан цӀалана гьаб добинаб. Нижехъа цоялъ абун буго доб замана гъайда дур дир рукьулев мунагелинаб. Гастроном асайн кванан бурёнкаги гьекъон ШафигӀияв гьавичӀониги гӀели нилъе. Гурищха? Дун ШафигӀияв гьавуна, авцияв ШагӀранияв гьавуна, довцияв АшгӀарияв гьавуна, ле, дол дура те нилъ гьанир рукӀа. Гурищха? Ал-Имаму ШагӀранияс, ал-Имам Гъазалияс ход луца мунгуйла, зобалазулги малаикзабазда къияс гьавугейлах. Цинги нижего тӀарикъаталъул устарас бицараб ккола, Абу Язид БастӀамиясул муридзаби ружанхъуланин абулани, ружанхъичӀого рукӀинищила жодоцаго бекьулеб, жодоцаго бекьараб ккулеб, жодоцаго бессулеб, жодоцаго бессараб ретӀулеб. Жакъа нилъеца кколеб кампитгицин Россиялда гьабун бачӀулеб щиб заводал абулеб щиб лъалеб? Щиб нахщ бугевли щиб лъалеб? Щиб бугели щиб лъалеб гъоба жаниб? Чек цӀезан гъобги кванан, гьанже гьав гьавулев вуго, Абу Язид БастӀамиясухъе хунги досул муридзабазухъе вуржанхъизавуз лъугьулев вас гӀодов кӀанцӀизехъин вуго гьав, жив вуржулегаман. Бухъ бекичӀ вукӀинчӀ гъосул. ВукӀуларелъидал, нилъерго макъам нилъеда лъайги гьеб гӀакълу буго. Гьав цо мухӀаддис гьавизе лъугьана, дов цо муфассир гьавизе лъугьана, гьечӀеб бакӀалъ гьав цо вали-шайх гьавизе лъугьана, дов цо цо пуланав гьавизе лъугьана, гьелъ хвараб уммат буго гьаб, нилъеда нилъерго макъамги лъачӀого, нилъерго журналги лъачӀого, журналалда нилъее мустахӀикъаб къиматги жив-живасда лъезе лъачӀого. РачӀа нилъ нилъеего мустахӀикъал къиматалги лъун, гъол къиматазе рекъон хӀалтӀи гьабулев вукӀинин. Гьебги гӀакълу буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нахъеги абулесан ккола: «ВагӀлам, дуда лъайила». Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «ВагӀлам, дуда лъай, анна салата, хӀалъунго как, мунажату, мунажат бугеб гуйла, дуца Аллагьасдехун гьабулеб хитӀаб. Факайфа, кинила, тумкану магӀал гъафла, кинила гьеб рес бевли дуца мунажа гьабизе гъафуллъигун цадахъ?» Мисалалъе босани, бухьана дуца как, Аллагьу акбар абун, кинабниги жоялдаса Аллагь тӀадегӀан вугилан, даран-базар бугъуба рекӀелъ. Гурищха? Гъолъул магӀна ккола дуца Аллагьу акбар абуниги, кинабниги жоялдасаги даран-базар кӀудияб бугилан абураб жо, гъолъул рекӀелъ бугеб жо. Гьанже байбихьана ваджагьту цӀализе, ваджагьту важгьия лиллади фатара ссамавати вал ард, тукан бачӀана цебе. Дица дир черх буссизабуна дир тукаде, гурищха, абуна. Ал-Имам Гъазалияс ИхӀяалда бицулеб жо буго, дуца какго гьересиялдалъун байбихьанила абулеб. Какго гьересиялдалъун. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан нилъ болоталдаса, гурищха, гъураса къватӀир рахъизе. Нилъ руго ахир заманиялъул болоталда жанир ругел чих. Бищун какараб заманиялъ, цересел къарнабазе рихараб заманиялъ ратарал чиги, ну нилъ рукӀине ккола тӀерхьизе чӀечӀого хвасарлъиялъе къватӀир рахъизе хӀаракат бахъулелъун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, гьелъ мунажат букӀизе ккола какилъ, алхӀам цӀалулавги. Нилъеда как лъангутӀиялъ бун нилъер гӀемерал ишкалал рачӀулел тӀадехъ. ГӀемерал ишкалал рачӀулел тӀад, аб бегьулищ, доб бегьулищ, гъоб бегьуларищ, какилъ кинабго буго. Нилъеда как лъалебанани, гьал ишкалал нилъер тӀагӀула. Цинги гьав лъугьула дов кафуравизе, дов лъугьула гьав кафуравизе. Нуца халабе, какил авалго лъалеб букӀаран гьас дов досав кафуравизе вукӀанищ? وما أنا من المشركين، أنا من المسلمين абулев вуго какилъ. Гурищ вугев, ваджагьтуялъ. Ташагьуд кӀиго нухалъ цӀалула, ташагьуд, ташагьудалда шагьадат битӀула кӀиго нухалъ. Общинаб жоги абула гьав чияс, валла, дун хӀинкъила гьав чи кафуравизе, гьасул би гӀодоб тӀезейин абизе букӀан, дагьай каки миллат гьабулев вукӀаран. Гьелъул магӀна кьола, нилъеца какил щибго халго абулеб гьечӀин абулеб магӀна. Гьелъ абуна МухӀаммад Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нухалъ дарсида, ниж ругеб махалъ, бусурбанчи бусурбанчияс кивила чӀвадулев, бусурбанчиясда цебе машин бачуналаго кету ккун кету хвани, анкьал улел гьев чиясул гьеб кету цебе чӀунха, квен билълъуларого, лъим билълъуларого гьекъес. Кинила чӀвадулев бусурбанчияс бусурбанчи? Гьеб кинаб кколаха нилъ жаниса чӀуруго рукӀи. Щибго нилъер жаниса ощущение, магӀнавияб нервный система нилъер кинабго парализовать гьабун букӀи. ГӀемерисезулха, батӀалъи гьечӀо, киназулго абил нилъеца аксарият халавун абулеб жо буго, гӀемерисел абун. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: لا ينظر الله إلى صلاة لم يحضر الرجل فيها بقلبه مع بدنه. Аллагь балагьуларила чиясул какиде, цинги жиндир черхгун цадахъ ракӀ хӀузуралда гьечӀеб. Гьел кӀванагӀан ракӀ хӀузуралда чӀезе хӀаракат бахъизе ккола. وكان إبراهيم عليه السلام вукӀана, إذا قام إلى الصلاة سمع, цинги وجيب قلبه ميلين. Ибрагьим гӀалайгьиссалам какиде эхетарама гъосул, цинги ха, рекӀел ха, цинги гьаракь рагӀуланила кӀиго милалъ рикӀкӀадегӀан. Гьеб кколеб буго 4000 зирагӀха, гьаб натӀ, 4000 натӀалъ рикӀкӀадегӀанги рагӀуланила гъосул рекӀелха угьди Аллагьасда цеве эхетарамах. Гьедин ралан гъоз какалха. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца дагь-дагьккун, дагь-дагьккун халкъ гъолда рун гьабизе ккола, рун гьарун, рун гьарун, хутӀаралги къукъ гьарун, вьетнамский варианталда, цинги ха 26 ракагӀат тарахӀазул гъоз 3 минутал бар гӀадин, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, абун жал гьаричӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьабулеб гӀибадат мухӀкан гьабизе, Къурудас ГӀабдугъафурил рагӀаби руцӀакъал Аллагь жиндир хӀалал жамакьулъ батаги, Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица къуддиса сирругьу абуланила унгоазул цӀахлъи бихьуларищинаб, ругезеги цӀакъал ругъал жакъа нилъер заманиялъха, диналъул усулазул сурат хӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехи абун. Диналъул усулал, гӀакъида букӀа, шаригӀат букӀа, тӀарикъат букӀа, цохӀо загьир гӀечӀого, дун ашгӀарияв абун, дун шафигӀияв абун, дун суфияв абун, цохӀо загьир гӀунчӀечӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рех, тӀубараб кӀвар кьейила. Гьимматалъул къадаралъ гурони Аллагь чиясе жо кьолар. Дун агроном вугилан хуйрагӀалда вегун вахъун вугунани, цо-цолъинги парщизан гъосул хури жо бижизе рес вугеви? ГьечӀелъидал. БукӀани ашгӀарияв агроном вукӀагъав, букӀани ха шаргӀияв агроном вукӀагъав, букӀанигуни суфияв агроном вукӀагъав. ТӀарикъаталъул устарзабаз изну хъвадлуго, Жабраил афандияс, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс хъвадлуго, хъвадулеб кагътида хъвадулев: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا абулеб аят. Жинде улев нухалъул цӀакъ бахъарал чи жинца, жинде улевха, жинде тӀуритӀичӀев теларинаб. Дова гьечӀо вегун чӀаравин абун, кеп бусулев абун, гурищха, шагьват-лаззатазда хадуварав абун, гьиммат букӀизе ккола жиб-жиб жоялъухъ. Аллагьас нилъее кьеги гьиммат, кӀвар цӀакъ бахъи, Аллагь разияб куцалъ хӀалтӀизе тавфикъ, гьелъие ихлас, истикъама ритӀун чӀе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, тӀасияб дарсида цӀализе فضيلة بناء المسجد, масжид баялъул хиралъи, гӀатӀида мун нилъеца бицизе, кин масжид бай хирияб букӀулеб, нилъе чӀорукӀе цохӀо загьиралъ гуккараллъун гӀатӀида гьабун бицизе хьул бу, иншааллагьу тагӀала, Аллагьас гӀумру кьун бугони. والحمد لله رب العالمين.